Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama Bahasa Adab TV. Mari kita belajar bahasa Arab dengan kitab Durusul Lughatil Arabiyyah li ghairin natiqina biha. Sebelum kita belajar lebih jauh di pelajaran ke-13 ini, mari kita pahami dulu apa-apa yang akan dipelajari dalam pelajaran yang ke-13 ini, ya, Ad-Darsus Salis Ashar, the 13th lesson. Points to remember. In this lesson, we learn the first, the plural of nouns and adjective is the plural of noun and adjective, yaitu pelajaran terkait dengan plural, jamak dari kata benda dan juga adjektif. Ya, jadi jamak kata benda dan adjektif. In English, adjective have no plural form. Di dalam bahasa Inggris, kata sifat itu tidak memiliki bentuk jamak. Ya, we say good man and good man is same. But in Arabic, even adjective have a plural forms. Tetapi kalau di dalam bahasa Arab, bahkan kata sifat pun memiliki bentuk yang jamak. The second, in English, we have two kinds of plural forms. Sound itu beraturan, and broken tidak beraturan. In the sound plural, the word retain its original form. For example, book, books, pen, pens. Just add s at the end of the word. Jadi hanya menambahkan huruf s pada akhir kata. In the broken plural, the original form of the word is changed to a great extent. Di dalam bentuk jamak, ya, di dalam bentuk jamak yang tidak beraturan, bentuk asal dari kata itu berubah, ya, berubah to a great extent, berubah drastis, ya, berubah drastis. Man, woman, women, ya, man, woman, women, ya, man, woman, women, gitu ya, laki-laki, perempuan, woman, women, man, ya. In Arabic, we have these two kinds of plural forms, sound and broken. Di dalam bahasa Arab ada dua bentuk plural form, yaitu baik beraturan dan juga tidak beraturan. The sound plural is either masculine or feminine. The sound masculine plural has una, wawu dan nun di akhirnya. Ya, jadi bentuk kata jamak yang beraturan juga ada yang mudzakkar dan juga ada yang muannas, ada yang laki-laki dan ada yang perempuan. Bentuk jamak, jadi bentuk jamak mudzakkar salim kita biasanya disebut dalam bahasa Arab disebut dengan jamak mudzakkar salim. Ya, jamak mudzakkar salim itu ada tambahan wawu dan nun. Ini contohnya, muslimun menjadi muslimuna, ada tambahan wawu dan nun, ya. Kemudian akhirnya tidak ditanwin. Mudarrisun, mudarrisuna, ya. Kemudian the sound feminine plural has ini, ya, atun ending, ya. Muslimatun menjadi muslimatun. Akhirnya ini ada tambahan alif dan tak marbutohnya berubah menjadi alif dan tak. Taknya yang akhirnya bukan tak marbutoh, dan juga harokat akhirnya adalah tanwin. Muslimatun, ya. Muhandisun, muhandisatun, ya. Note that in this plural form the singular has short fathah, ya. Jadi catatan bahwa bentuk plural ya
untuk singular itu memiliki fathah yang pendek, ya, tidak dipanjangkan before ta. Muslimatun, and the ta is round, dan taknya adalah tak marbutoh. Whereas sedangkan in the plural the fathah is long, sementara di jamak muannas salim itu fathahnya dibaca panjang karena ada alif. And the ta is open, taknya bukan tak marbutoh. Muslimatun. In pronunciation, the only difference between the singular and the plural is the shortness and length. Jadi di dalam pengucapan perbedaannya antara singular, antara yang mufrad atau yang single dan plural jamak muannas salim adalah panjangnya pengucapan huruf, panjangnya pengucapan fathahnya. Muslimatun itu mufradnya. Kemudian jamak muannas salimnya jamaknya muslimatun, ya. The broken plural, there are more than 20 patterns of the broken plural. Some are given here. Jadi untuk bentuk yang tidak beraturan ada lebih dari 20 pattern, ada lebih dari 20 wazan kalau dalam bahasa Arab. Ada lebih dari 20 wazan, pattern, bentuk, formula of the broken plural. Some are given here. Jadi beberapa akan diberikan di sini. Ini contohnya, ya. Unlike in English, tidak seperti di dalam bahasa Inggris, the broken plural is very widely used in Arabic. Jadi tidak seperti bahasa Inggris, bahasa Arab dalam bahasa bentuk tidak beraturan dalam bahasa Arab itu penggunaannya sangat luas di dalam bahasa Arab. These are, ini adalah beberapa contohnya. Ini adalah wazannya, ya, rumusnya, patternnya, ya. Wazan itu pattern, rumus atau formulanya, model, ya. Fu'ulun, najmun ini isim mufrad, najmun bintang. Kemudian jamaknya jamak taksir, ya, broken plural broken plural ini dalam bahasa Arab disebut jamak taksir, ya, jamak taksir. Fu'ulun, najmun, bintang, nujumun, bintang-bintang. Kitabun, jamak taksirnya mengikuti wazan fu'ulun, menjadi kutubun, kitab-kitab. Jabalun, jamak taksirnya mengikuti wazan fi'alun, menjadi jibalun. Tajirun, pedagang, ya, merchant, mengikuti wazan fu'alun, sehingga menjadi tujarun, pedagang-pedagang. Qalamun, jamak taksirnya mengikuti wazan af'alun, sehingga menjadi aqlamun, ya. Qalamun menjadi aqlamun, aqlamun, qalamun menjadi aqlamun. Zamilun, mengikuti wazan jamak taksirnya mengikuti wazan fu'ala'u, sehingga menjadi zumala'u. Zamilun, zumala'u, zamilun, zumala'u, zamilun, zumala'u. Terus kemudian sadiqun mengikuti wazan af'ila'u, sadiqun mengikuti wazan af'ila'u, sehingga menjadi astiqa'u. Sadiqun astiqa'u, sadiqun astiqa'u, sadiqun astiqa'u. Akhun mengikuti wazan fi'latun, sehingga menjadi ikhwatun. Akhun ikhwatun, akhun ikhwatun. Kita ulang, ya. Di sini lagi. Najmun nujumun, najmun nujumun, najmun nujumun. Kitabun kutubun, kitabun kutubun, kitabun kutubun. Jabalun jibalun, jabalun jibalun, jabalun jibalun. Tajirun tujarun, tajirun tujarun, tajirun tujarun. Qalamun aqlamun, qalamun aqlamun, qalamun aqlamun. Zamilun zumala'u, zamilun zumala'u, zamilun zumala'u. Sadiqun astiqa'u, sadiqun astiqa'u, sadiqun astiqa'u. Akhun
ikhwatun akhun, ikhwatun akhun, ikhwatun. The student is advised to learn the plural form of every new noun and adjective he learns. Jadi setiap siswa disarankan untuk belajar bentuk-bentuk jamak dari setiap kata benda yang baru, setiap isim-isim yang baru, dan juga kata-kata sifat yang baru yang dipelajari. The second point, the plural of hadha and hadhihi is haula'i. Bentuk jamak dari hadha dan hadhihi adalah sama, yaitu haula'i. For example, hadha tajirun, hadha tajir. This is a merchant. Haula'i tujarun, haula'i tujarun, haula'i tujarun, haula'i tujar, haula'i tujar, haula'i tujar. These are merchant. Ini adalah pedagang-pedagang. Hadhihi mudarrisatun, hadhihi mudarrisah. This is a lady teacher. Haula'i mudarrisatun, haula'i mudarrisat, haula'i mudarrisat, haula'i mudarrisat. These are lady teacher. Note that haula'i is mostly used with human being. It used to refer to non-human being are rare, ya. Catatan bahwa haula'i itu hampir paling sering digunakan untuk manusia, dan ia jarang sekali digunakan untuk bukan manusia. The plural of huwa, dia, is whom, ya. Bentuk plural dari huwa adalah whom, they for masculine. Unlike the singular huwa, tidak seperti bentuk tunggal dari huwa, the plural whom is used to refer only to human being. Jadi huwa adalah plural dari whom, ia hanya digunakan untuk human being, ya. Huwa mudarrisun, huwa mudarrisun, huwa mudarris, huwa mudarris, huwa mudarris, huwa mudarrisuna, huwa mudarrisuna, huwa mudarrisun, huwa mudarrisun, huwa mudarrisun. The plural who is whom, there. His itu there, ya. Who, whom, sama, ya. Where is their house? Aina baituhum, aina baitum, where is their house? Abuhum tajirun shahirun, abuhum tajirun shahir, their father is famous merchant. Yeah. Note that the word for they and their have the same form, ya. Jadi bentuk untuk kata they dan their memiliki bentuk yang sama, yaitu whom. And the fourth point, we have learned dhahaba, he went, dia pergi. Now untuk they went, mereka pergi, adalah zahabu, ya, zahabu. Note that there is an alif at the end of the word which is not pronounced. Jadi ingat, ini zahaba, dia pergi. Kalau mau mengatakan mereka pergi, maka ini, ya, ada tambahan wawu dan alif. Kemudian baknya, harokat ba ini berubah menjadi dhammah, ya, berupa dhammah. Kemudian wawunya ini wawu sukun, kemudian alifnya tidak diucapkan. Jadi zahabu, zahaba, zahabu, zahaba, dia pergi, zahabu, mereka pergi. Note that the pronoun that we have learned in this part of the lesson is masculine. Jadi catatan bahwa pronoun kata ganti yang kita pelajari dalam bagian ini, di pelajaran yang ini, di part A ini adalah masculine, untuk laki-laki, untuk mudzakkar. We will learn the feminine pronoun in part B in this lesson, dan kita akan belajar kata ganti perempuan, dhamir muannas, ya, di part B dalam pelajaran yang ke-13 ini juga. Ba'du, kemudian the fifth point kita akan belajar ada kata baru, itu ba'du, some. Ini for example, ya, penggunaan ba'du. Ba'duhum mudarrisuna, ba'duhum mudarrisun. Sebagian dari mereka adalah guru-guru. Wa ba'duhum muhandisuna, wa ba'duhum muhandisun, dan sebagian dari mereka adalah engineer. Ya, ba'duhum mudarrisun wa ba'duhum muhandisun. Some of them are teacher and some of them are
engineer. Vocabulary, kata-kata, kosakata baru ya. Ini, nah ini fata, young man, bentuk pluralnya adalah fityatun. Ya, fata fityatun, fata fityatun. Kemudian tawilun, tinggi, bentuk pluralnya adalah tiwalun. Tawilun, tiwalun, tawilun, tiwalun, tawilun, tiwalun. Talibun, bentuk pluralnya adalah tullabun, talibun, tullabun, talibun, tullabun, siswa, student. Jadidun, baru, new, pluralnya adalah, jamaknya adalah jududun, jududun, jududun. Duyufun, tamu, guest, jamaknya adalah dhaifun, jamak taksirnya adalah dhaifun, duyufun, dhaifun, duyufun, dhaifun, duyufun, dhaifun. Qaryatun, qaryah, qaryah, village, desa. Qaryah, qaryah ya, qaryatun, qaryatun. Kemudian lapangan, field, haklun, haklun, lapangan, field, haklun, haklun, hukulun, jamaknya haklun, jamaknya hukulun, haklun, jamaknya hukulun. Kemudian zamilun, teman kelas ya, zamilun, jamak taksirnya adalah zumala'u, zamilun, zumala'u, zamilun, zumala'u, zamilun, zumala'u. Mujtahidun, rajin, jamaknya adalah mujtahiduna. Ini berarti mujtahiduna ini berarti apa, jamak mudzakkar salim. Dia adalah beraturan. Mujtahidun, mujtahiduna, mujtahidun, mujtahiduna, hard working. Ismun, jamaknya asmaun, ismun, jamaknya asmaun, ismun, asmaun. Rojulun, rijalun, rojulun, rijalun, rojulun, rijalun, rojulun, rijalun, man. Annasu, people. Qasirun, short, pendek. Kisorun, jamaknya kisorun, qasirun, kisorun, qasirun, kisorun, qasirun, kisorun. Hajjun, pilgrim, orang-orang yang berhaji atau peziarah, jamaknya adalah hujjajun, hajjun, hujjajun, hajjun, hujjajun, hajjun, hujjajun. Sadiqun, friend, jamaknya adalah asdiqa'u, sadiqun, asdiqa'u, sadiqun, asdiqa'u, sadiqun, asdiqa'u. Restoran ya, al-mat'amu, restoran, al-mat'amu, restoran, restoran ya, al-mat'amu, restoran ya, restoran. Ibnun, anak laki-laki, jamaknya adalah abnaun, ibnun abnaun, ibnun abnaun, ibnun abnaun. Kemudian syaikhun adalah orang tua atau learned man, orang yang sangat berpengetahuan, bisa juga ya. Saikhun, suyukhun, saikhun, suyukhun, saikhun, suyukhun, saikhun, suyukhun, saikhun, suyukhun. Baik, itu ini adalah poin-poin struktur yang di bagian part A. Baik, sekarang kita masuk di inti pelajaran yang ke-13, At-Tarsus Ashar, the 13th lesson, part E, bagian A ya. Man haula'il fityatut tiwalu ya aliyu. Man haula'il fityatut tiwal. Siapa ini pemuda-pemuda yang tinggi itu, ya Ali, wahai Ali, ya. Man haula'il fityatut tiwal ya Ali. Man haula'il fityatut tiwal ya Ali. Who are these young tall men, oh Ali? Ya. Hum tullabun jududun. Hum tullabun judud. They are new student. Mereka adalah pelajar atau siswa-siswa yang baru. Min ainahum. Min ainahum. Where are they from? Where are they from? Dari mana mereka? Dari mana mereka? Hum min Amerika. Mereka dari Amerika. Hum min Amerika. They are from America. Ahum zumala'uka. Ahum zumala'uka. Zumala adalah bentuk jamak dari
zamilu, zamilun, ya, zumala'u, zamilun jamaknya zumala'u. Ahum zumala'uka, are they your classmate, apakah mereka adalah teman-temanmu? Naam, hum zumala'i, hum fi fasli, ya, naam hum zumala'i hum fi fasli, ya, mereka adalah teman-temanku. Hum fi fasli, mereka ada di kelasku. Yes, they are my classmate, they are in my class, ya. Ahum mujtahiduna, ahum mujtahidun, ahum mujtahidun, are they hardworking, apakah mereka adalah siswa-siswa yang rajin, gitu ya. Ahum mujtahidun, apakah mereka siswa-siswa yang rajin? Naam, ya, hum mujtahiduna, hum mujtahidun, hum mujtahidun. Ahum mujtahidun? Naam, hum mujtahidun. Yes, they are hardworking. Ini ya. Kemudian ma asma'uhum, ma asma'uhum. Asma berasal dari asma'un, asma'u ini adalah jamak daripada ismun, ya. Ma asma'uhum, ma asma'uhum, what are their names, siapa nama mereka. What are their name, apa nama mereka. Asma'uhum Yasirun wa Zakaria wa Musa wa Abdullahi. Asma'uhum Yasir wa Zakaria wa Musa wa Abdullah. Their names are Yasir and Zakaria and Musa and Abdullah. Wa man haula'ir rijalul qisar. Nih. Waman, dan siapa, haula'ir rijal. Rijal adalah bentuk jamak dari kata rajulun. Al-qisar bentuk jamak dari qasirun, ya. Waman haula'ir rijalul qisar. Waman, dan siapa, haula'ir rijalul qisar, laki-laki yang pendek ini, ya. And who are these short men? Hum hujjajun, hum hujjaj, hum hujjaj, they are pilgrims, ya. They are pilgrims, mereka adalah orang-orang haji, mereka adalah peziarah juga, mereka adalah orang-orang haji. Man ainahum, where they are from? Ba'duhum minasin wa ba'duhum minal yabani. Ba'duhum minas sini wa ba'duhum minal yabani. Ba'duhum, sebagian dari mereka, minas sini, dari China, wa ba'duhum, dan sebagian dari mereka, minal yabani, dari Jepang. Some of them are from China and some of them are from Japan. Ainal Mustafa wa asdiqa'uhu. Wa asdiqa'u, asdiqa'u, apa asdiqa'u? Asdiqa'u adalah jamak dari kata sotikun, ya, friends, teman. Ainal Mustafa wa asdiqa'uhu, di mana Mustafa dan teman-temannya. Where is Mustafa and his friends? Ya, where is Mustafa and his friends? Zahabu ilal mat'ami. Ini zahabu ini adalah fi'il madhi jamak, ya, untuk hum. Fa'ilnya adalah hum, subjeknya adalah hum, mereka. Mereka pergi ilal mat'ami. They went to the restaurant. Ya, zahabu ilal mat'ami. They went to the restaurant. Tamarin exercise. At-tamrinul awal,
latihan yang pertama. Hawil. Nah, hawil ini berasal dari kata hawala yuhawilu, hawil, merubah. Hawala yuhawilu, hawil. Hawil, rubah. Al-mubtada'a, mubtada yaitu subjek, fi kullin, dari atau dalam setiap, min jumlil, ini bukan jumlil tapi jumalil ya, minal jumalil atiyati, dari kata-kata berikut, ila jam'in, menjadi jamak. Hawwilil mubtada'a fi kullin min jumalil atiyati ila jam'in. Ya, hawil al mubtada'a fi kullin minal jumalil atiyah ila jam'in. Change the subject in every one of the following sentences to a plural. Ini mithalun, contohnya, hadza talibun, ini adalah seorang siswa. This is a student. Haula'i tullabun, ini adalah siswa-siswa. Ya, haula'i tullabun, haula'i tullab, these are student. Tullabun, student. Ya. Baik. As-soalul awal, soal yang pertama. The first question. Hadza tajirun, this is a merchant. Ini adalah seorang pedagang. Hadza tajir, berubah menjadi, mubtada'nya berubah, maka khobarnya juga ikut berubah. Mubtada'nya berubah jadi jamak. Haula'i tujjarun, haula'i tujjarun, haula'i tujjar, these are merchants. Ini adalah pedagang-pedagang. As-su'alu tsani, hadza hajjun, hadza hajj, hadza hajj, this is a pilgrim. Haula'i hujjajun, haula'i hujjaj, haula'i hujjaj, these are pilgrims. Hadza rajulun, hadza rajul, hadza rajul, this is a man. Haula'i rijalun, haula'i rijal, haula'i rijal, ini adalah laki-laki. Hadza kabirun, hadza kabir, hadza kabir. Haula'i kibar, haula'i kibarun, haula'i kibar, haula'i kibar, these are big. Ya, seperti dijelaskan dalam points to remember, bahwa di dalam bahasa Inggris itu bentuk jamak itu hanya ada di kata benda, tidak berlaku di kata sifat. Tetapi di dalam bahasa Arab, kata sifat pun, ya, kata sifat pun juga, kata sifat pun juga bisa plural, ya, bisa jamak, gitu ya, bisa jamak. Jadi kalau dalam bahasa Inggris itu kan ini termasuk kata sifat dalam bahasa Inggris, atau dalam bahasa Indonesia juga termasuk kata sifat. Nah, kalau dalam bahasa Arab ini adalah ismun, isim, kata benda. Dia disebut kata sifat ketika dia
dia terhubung dalam satu kalimat, ya. Ketika dia terhubung dalam satu kalimat, maka dia menjadi kata sifat. Kalau dia tidak terhubung dalam satu kalimat, maka dia disebut isim mufrad. Hadza kabirun, hadza kabir, haula'i kibar. Hadza saghirun, hadza saghir, hadza saghir. Haula'i sigharun, haula'i sigharun, haula'i sigharun. Hadza qasirun, hadza qasir, hadza qasir. This is short. Haula'i kisarun, haula'i kisar, haula'i kisar. Hadza tawilun, hadza tawil, hadza tawil. This is tall. Ini tinggi. Haula'i tiwalun, haula'i tiwal, haula'i tiwal. Hadza waladun, hadza walad, hadza walad. This is a boy. Ini adalah seorang anak. Haula'i auladun, haula'i aulad, haula'i aulad, haula'i aulad. These are boys. Hadza ibnun, hadza ibnun, hadza ibn, hadza ibn. This is a son. Haula'i abna'un, haula'i abna, haula'i abna, haula'i abna. These are sons. Hadza ammun, hadza am, hadza am, hadza am. This is uncle. Haula'i a'mamun, haula'i a'mam, haula'i a'mam, haula'i a'mam. Hadza shaykhun, hadza shaykh, hadza shaykh. This is a scholar, this is an old man. Ini adalah orang yang berilmu, ya. Haula'i suyukhun, haula'i suyukhun, haula'i suyukh, haula'i suyukh. These are scholars. Hadza dhaifun, hadza dhaif, hadza dhaif. This is a guest. Haula'i dhuyufun, haula'i dhuyuf, haula'i dhuyuf. These are guests. Hadza zamilun, hadza zamil, hadza zamil. This is a classmate. Haula'i zumala'u, haula'i zumala'u. Ingat, zumala'u, u-nya tidak tanwin, ya. Haula'i zumala'u, haula'i zumala'u, haula'i zumala. Hadza zamil, haula'i zumala. Hadza qasirun. This is poor. Haula'i fuqara'u. These are poor. Hadza faq. Tadi saya bilang qasirun, ya. Faqirun. Hadza faqirun. Haula'i fuqara'u. Hadza faqir. Haula'i fuqara. Hadza faqir. Haula'i fuqara. Hadza ghaniyun, haula'i aghniya'u. Ini kaya, ya. Hadza ghaniyun, hadza ghani, haula'i aghniya. Hadza ghani, haula'i aghniya'u. Hadza ghani, haula'i aghniya. Hadza sadiqun, this is my friend. Ya, ini temanku. Ini adalah temanku. Bukan ini temanku. Ini adalah temanku. Hadza sadiqun, haula'i asdiqa'u. Hadza sadiq, haula'i asdiqa. Hadza sadiq, haula'i asdiqa. Hadza sadiq, haula'i asdiqa. Hadza tabibun. This is a doctor. Ini adalah seorang dokter. Haula'i atibba'u. Haula'i atibba'u. Hadza tabibun, haula'i atibba'u. Hadza tabibun, haula'i atibba'u. Hadza tabib, haula'i atibba. Hadza tabib, haula'i atibba. Hadza fatah. This is a young man. Ini adalah seorang pemuda.
Haula'i fityatun. Hadza fata, haula'i fityatun. Hadza fata, haula'i fityatun. Hadza fata, haula'i fityah. Hadza fata, haula'i fityah. Hadza akhun. This is a brother. Ini adalah saudara laki-laki. Haula'i ikhwatun. Hadza akhun, haula'i ikhwatun. Hadza akhun, haula'i ikhwah. Hadza akhun, haula'i ikhwah. Hadza akh, haula'i ikhwah. Hadza jadidun. This is new. Haula'i jududun. Hadza jadidun, haula'i jududun. Hadza jadid, haula'i judud. Hadza jadid, haula'i judud. Hadza jadid, haula'i judud. Hadza jadid, haula'i judud. Hadza mudarrisun. Hadza mudarrisun. This is a teacher. Haula'i mudarrisuna. Hadza mudarrisun, hadza mudarris, haula'i mudarrisun. Hadza mudarris, haula'i mudarrisun. Hadza mudarris, haula'i mudarrisun. Hadza fallahun. This is a farmer. Ini adalah seorang petani. Haula'i fallahuna. Hadza fallah, haula'i fallahun. Hadza fallah, haula'i fallahun. Hadza fallah, haula'i fallah. Hadza mujtahidun. This is hardworking. Ini adalah siswa yang rajin. Hadza mujtahidun. Haula'i mujtahiduna. Hadza mujtahid, haula'i mujtahidun. Hadza mujtahid, haula'i mujtahidun. Hadza mujtahid, haula'i mujtahidun. Hadza muslimun. Ini adalah seorang muslim. This is a muslim. Hadza muslim, haula'i muslimun. Hadza muslim, haula'i muslimun. Hadza muslim, haula'i muslimun. Baik, berikutnya at-tamrinut tsani, contoh yang kedua. Hawilil ini mufradat ya, ra ini. Hawil mufradatil lati tahtaha khattun ila jumu'in kama huwa muwaddihun fil mithal. Hawil, rubah al-mufradati. Ini adalah bentuk jamak dari mufradatun ya, mufradah. Bentuk jamaknya mufradah, mufradati. Ini karena mansub dalam keadaan nasab sebagai objek maf'ul bih, maka dia mufradati ya. Hawil mufradat, hawil al mufradat, rubah kata-kata allati tahtaha, yang di bawahnya khattun, ada garis, ila jumu'in, ke jamak, ke bentuk jamak ya, dari kata jam'un, jamaknya adalah jumu'in, ila jumu', ke bentuk jamak, kama huwa muwaddihun, seperti yang dijelaskan ya. Muwaddihun dari kata waddaha yuwaddihu. Ini adalah bentuk maf'ulnya yang dijelaskan, kama huwa muwaddihun fil mithal, seperti yang dijelaskan dalam contoh. Change the underlined words to plural and explain as explained in the example. Mithalun, contoh. Man hadzal rajulu, man hadzal rajul, huwa hajjun, huwa hajj. Man, siapa, hadzal rajul, laki-laki ini, huwa hajj, dia adalah orang yang berhaji, para haji, orang yang berhaji, satu orang yang berhaji. Dan berubah menjadi man haula'ir rijalu, siapa
laki-laki ini? Siapa para laki-laki ini? Para laki-laki ini. Hum hujjaj. Hum hujjajun. Mereka adalah orang-orang yang berhaji. Ya. Man haula'ir rijal hum hujjaj. Man haula'ir rijal hum hujjaj. Who is this man? He is a pilgrim. Who are these men? They are pilgrims. Oke, berikutnya. Min aina hadha talibu? Huwa minal Hindi. Min aina hadha talib? Min aina? Dari mana? Hadha talib? Siswa ini. Huwa minal Hind. Dia dari India. Ini berubah menjadi min aina haula'it tullab? Hum minal Hind. Min aina haula'it tullab? Hum minal Hind. Where are these students from? They are from India. Where is this student from? He is from India. Berikutnya. Aina tajirul kabiru wa fis-suqi? Aina tajirul kabir? Di mana pedagang besar itu? Wa fis-suq? Dia ada di pasar. Where is the big merchant? He is in market. He is in market. Aina tujarul kibar? Hum fis-suq. Aina tujarul kibaru? Hum fis-suqi. Aina tujarul kibar? Hum fis-suq. Aina al-mudarrisul jadidu? Huwa indal mudir. Aina al-mudarrisul jadid? Di mana guru yang baru itu? Di mana guru baru itu? Huwa indal mudir. Dia ada di sisi kepala sekolah. Ya, berubah menjadi where is the new teacher? He is with principal. Ainal mudarrisunal judud? Ainal mudarrisunal jududu? Hum indal mudiri. Ainal mudarrisunal judud? Hum indal mudir. Ainal mudarrisunal judud? Hum indal mudir. Aina talibul jadidu? Ahwa fil fasli? Aina talibul jadid? Di mana siswa baru itu? Ahwa fil fasl? Apakah dia ada di kelas? Where is the new student? Is he in the classroom? Aina tullabul jududu? Ahum fil fasli? Aina tullabul judud? Ahum fil fasl? Ya. Aina tullabul judud? Ahum fil fasl? As-su'alul khamis. Ahadha talibu ghaniyun? La huwa faqirun. Ahadha talib? Apakah siswa ini ghani? Kaya? La huwa faqir? Tidak, dia adalah miskin. La huwa faqir. Ahaula'i tullabu aghniya'u? Lahum fuqara'u. Ahaula'i tullab aghniya? Lahum fuqara'. Ahaula'i tullab aghniya? Lahum fuqara'. Ahaula'i tullab aghniya? Lahum fuqara'. Soal sadis. 6th question. Man hadha ar-rajulu? Huwa dhaifun. Man hadha ar-rajul? Siapa laki-laki ini? Huwa dhaif. Dia adalah seorang tamu. Man haula'ir? Menjadi man haula'ir rijalu? Hum dhuyufun. Man haula'ir rijal? Hum dhuyuf. Man haula'ir rijal? Hum dhuyuf. Man haula'ir rijal? Hum dhuyuf.
Li akhun kabirun huwa talibun bil jami'ati. Li akhun kabir, saya memiliki saudara yang besar. Huwa talib, dia adalah siswa bil jami'ati, di universitas itu. Li akhun kabir huwa talibun bil jami'ah. Li ikhwatun kibar hum tullabun bil jami'ati. Li ikhwatun kibar hum tullabun bil jami'ati. Li ikhwatun kibar hum tullabun bil jami'ah. I have an elder brother, he is a student in the university. Aina asdiqa'uka? Dhahaba ilal maktabi. Aina sadiquka? Di mana temanmu? Dhahaba ilal maktabi. Dhahaba ilal maktabah. Aina sadiquka? Di mana temanmu? Dhahaba ilal maktabah. Dia pergi ke perpustakaan. Where is your friend? He went to the library. Aina asdiqa'uka? Dhahabu ilal maktab. Maktabah, dhahabu ilal maktabah, ya. Muhammadun lahu ibnu saghirun. Muhammadun lahu ibnu saghir. Muhammad, dia memiliki anak yang kecil. Muhammad has a small son, he is a student in the school. Huwa talibun fil madrasati. Huwa talib fil madrasah. Dia seorang siswa di sekolahan. Muhammadun lahu abna'un sigharun hum tullabun fil madrasati. Muhammadun lahu abna'un sigharun hum tullabun fil madrasati. Azamiluka mujtahidun? Naam, huwa mujtahidun. Azamiluka mujtahid? Apakah temanmu pintar? Naam, huwa mujtahid. Ya, dia pintar. Is your classmate hardworking? Yes, he is hardworking. Baik, berikutnya at-tamrinu tsalits, the third exercise. Adifil asma al-atiyata marratan ila ismi zahiri wa ukhra ila dhamiri kama huwa muwaddi'un fil mithal. Adif, gabungkan, ya, gabungkan dari kata adhafa yudhifu. Gabungkan, adif, gabungkan al-asma al-atiyah, kata benda berikut, marrotan, pertama sekali, ke ila ismi zahirin, ke isim zahir, ya, ke isim zahir, ini isim zahir. Kemudian, jadi ini ya, abna ini gabungkan ke sini. Wa ukhra, dan yang lainnya ila dhamiri, ila dhamirin, ya, ke isim dhamir. Kama huwa, seperti yang dijelaskan, diuraikan dalam contoh. Misalun abna'un, abna'u Muhammadin, abna'uhu, ya. Abna'un, sons, abna'u Muhammadin, sons of Muhammad, abna'uhu, his sons. Asma'un, names. Asma'ut tullabi, names of the students. Asma'ut tullabs, names of the student. Asma'uhum, their names. Zumala'u, classmate, ya. Zumala'u Hamidin, classmates of Hamid. Zumala'uka, your classmate. Asdiqa'u, friends. Asdiqa'ul mudarris, friends of the teacher. Asdiqa'uhu, his friends.
We continue to the next exercise. The fourth exercise, التمرين الرابع. اقرأ المثال ثم حول الجمل العاتية مثله. Baca contoh-contoh, thumma hawil, kemudian rubah al-jumal al-atiyah, kalimat-kalimat berikut, mithlahu, seperti contohnya. Ya, mathalun, ya, mithalun, example, ya, at-talibu dhahaba ilal mat'ami. Di sini dhahabu, ini dhahaba, ini adalah fi'il madhi dengan subjek tunggal, dhahabu, ya, dengan subjek tunggal, dhahaba. At-talibu dhahaba ilal mat'ami. Jadi ini bukan kalimat fi'liyah, tapi ini adalah kalimat ismiyah. Sini at-talibu itu sebagai mubtada. At-talibu, siswa itu, adalah dhahaba ilal mat'ami. Dia pergi ke tempat makan. Ya, dhahaba ini fa'ilnya adalah tunggal, huwa, kemudian dirubah ke dhahabu untuk fa'il jamak, ya. At-tullabu ini bukan fa'ilnya, ya. Dhamir fa'ilnya di sini. At-tullabu ini adalah dia mubtada, kemudian dhahabu. Dhahabu ini merefer ke at-tullab, fa'ilnya jamak, dhahabu ilal mat'ami. Itu, ya. At-talibu dhahaba ilal mat'ami. At-talibu dhahaba ilal mat'am. The student went to the restaurant. Ya. Singular verb used in this sentence. Dirubah menjadi, verbnya dirubah ke jamak, ya. At-tullabu dhahabu ilal mat'am. The students went to the restaurant. Plural verb is used in this sentence. Oke, kita masuk ke contoh. Al-mithalul awal, at-talibu jalasa fil fasli. At-talibu jalasa fil fasli. Siswa itu jalasa, dia duduk, fil fasli, di kelas. At-tullabu jalasu fil fasli. At-tullabu jalasu fil fasli. The students sat in the classroom. Misal as-su'al tsani, al-mudarrisu kharaja minal madrasati. Al-mudarrisu kharaja minal madrasah. Al-mudarrisuna kharaju minal madrasati. Ya, jadi ingat bahwa mubtada kalimat ismiyah, yaitu gabungan mubtada dan khobar, itu harus bersesuaian antara mubtada dan khobarnya. Kalau mubtadanya mufrad, maka khobarnya juga harus mufrad. Kalau mubtadanya adalah muzakkar, maka khobarnya juga muzakkar. Demikian. Harus in agreement, ya. Al-mithalu tsalis, at-tajiru dhahaba ila suqi. At-tajiru dhahaba ila suq. At-tujjaru dhahabu ila suqi. At-tujjaru dhahabu ila suq. The merchant went to the market. Baik, kita lanjutkan ke fifth exercise, exercise yang kelima, at-tamrinul khalis. Iqra, waktub, read and write. At-tullabu fil fasli. At-tullabu fil fasli. At-tullab fil fasli. At-tullab fil fasli. At-tullabu fil fasli. Ya, siswa-siswa itu ada di kelas. The students are in the classroom. Man haula'il auladu. Ahum abna'uka? Lahum abna'u akhi. Man haula'il aulad.
Siapa anak laki-laki ini? Ahum abna'uka, apakah mereka anak-anakmu? La hum abna'u akhi, tidak, mereka adalah anak-anaknya saudaraku. Who are these boys? Are they your sons? No, they are sons of my brother. Man haula'in nasu? Hum hujjaju min Turkiya. Man haula'in nasu? Man haula'in nas? Siapa orang-orang ini? Siapa manusia-manusia ini? Hum hujjaju min Turkiya. Mereka adalah orang-orang yang berhaji dari Turki. Who are these people? They are pilgrim from Turkey. Aina tujaru? Dhahabu ila suqi. Aina tujar? Di mana pedagang-pedagang itu? Dhahabu ila suq. Mereka pergi ke pasar. Aina tujar? Dhahabu ila suq. Man haula'ir rijalu? Hum duyufun. Man haula'ir rijal? Siapa laki-laki ini? Siapa para laki-laki ini? Hum duyuf. Mereka adalah tamu. Who are these men? They are guests. Al-fallahuna fil huquli wa abna'uhum fil madrasati. Al-fallahuna fil huqul. Al-fallahuna fil huqul. Para petani itu ada di kebun. Ada di kebun. Wa abna'uhum fil madrasati. Dan para anak laki-laki mereka fil madrasah, ada di sekolahan. The farmers are in the field and their sons are in the school. Aina tullabul jududu? Ba'duhum fil fasli wa ba'duhum indal mudiri. Aina tullabul judud? Di mana para siswa yang baru? Where are the new students? Ba'duhum fil fasli. Sebagian dari mereka ada di kelas. Some of them are in the class. Wa ba'duhum indal mudir. And some of them are with principal. Sebagian dari mereka ada bersama kepala sekolah. A'mami tujarun kibarun. My uncles are big merchants. A'mami, pamanku, tujarun kibar, pedagang yang besar, ya, big merchants. A'mami, my uncles, tujarun kibar are big merchants, adalah pedagang yang besar. Haula'i ikhwati, mereka adalah saudara-saudara laki-lakiku. These are my brothers. Haula'i ikhwati. Aina abna'uka ya Aliyu? Hum fit dukani. Aina abna'uka ya Ali? Di mana anak-anakmu, wahai Ali? Where are your sons, O Ali? Hum fit dukani. Hum fit dukan. Mereka ada di toko. They are in the shop. At-tullabul kibaru fil mal'abi wat-tullabus sigharu fil fasli. At-tullabul kibar, para siswa yang besar, fil mal'abi. Fil mal'ab, ada di tempat bermain. The big students are in the playground. Wat-tullabus sighar, dan para siswa yang kecil and small students fil fasli are in the class, ada di kelas. Haula'il fityatu ikhwatun abuhum imamu hadzal masjidi. Haula'il fityah, para pemuda ini, ikhwah adalah saudara.
These young men are brothers. Abuhum, bapak mereka, their father, imamu hadal masjid, is imam of the masjid, adalah imam dari masjid ini. Haula'ir rijalu fallahuna min qaryati. Haula'ir rijal, this man, ya, this man, para laki-laki ini, fallahuna min qaryati, adalah para petani dari desaku. These men are farmers from my village. Aina tullabul jududu? Akharaju? Naam, kharaju wa dhahabu ilal maktabati. Aina tullabul judud? Di mana para siswa yang baru? Where are the new students? Akharaju? Apakah mereka semuanya keluar? Did they all leave? Naam, ya. Kharaju wa dhahabu ilal maktabah. They left and went to the library. Kalau maktab bisa meja, bisa kantor. Kalau maktabah itu adalah library, perpustakaan. Mereka keluar dan pergi ke perpustakaan. Ahaula'i at-tibba'u muslimuna. Naam, hum muslimuna. At-tibba'u, apa at-tibba'u? At-tibba'u adalah jamak taksir dari tabibun. Ahaula'il at-tibba'u muslimuna. Naam, hum muslimuna. Ahaula'il atibba muslimun. Ahaula'il atibba muslimun. Ahaula'il atibba muslimun. Apakah dokter-dokter ini muslimun, muslim? Are these doctors muslim? Naam, ya, yes. Hum muslimun. Mereka adalah muslim. They are muslim. Li abna'un sigharun, ba'duhum fil madrasatil ibtidaiyati wa ba'duhum fil madrasatil mutawassitati. Li abna'un sighar, saya memiliki anak laki-laki yang kecil. Saya memiliki anak banyak, ya. Saya memiliki anak-anak laki-laki yang kecil. Ba'duhum fil madrasah, sebagian dari mereka ada di sekolahan ibtidaiyah. Ba'duhum fil madrasatil ibtidaiyah, sebagian dari mereka bersekolah, ada di sekolah ibtidaiyah. Some of them are in the primary school, ya, SD. Wa ba'duhum fil madrasatil mutawassithah, dan sebagian dari mereka sekolah di sekolah menengah atau SMA. And some of them are in the middle school. Baik. At-tamrinul akhir. Uktub jam'al kalimatil atiyah. Tulis jam'al kalimatil atiyah. Tulis bentuk jamak, ya, dari kata-kata berikut. Kabirun, kibarun. Kabirun, kibarun. Kabir, kibar. Kabir, kibar. Muslimun, muslimuna. Muslim, muslimun. Rajulun, rijalun. Rajul, rijal. Ibnun, abnaun atau banuna. Ibnun, abnaun. Ibn, abna. Dhaifun, duyufun. Dhaifun,
duyufun, dhaif, duyuf, fata, fityah, fata, fityah, fata, fityatun, hajjun, hujjajun, hajjun, hujjajun, hajjun, hujjaj, hajjun, hujjajun, haj, hujjaj, akhun, ikhwatun atau ikhwanun, akhun, ikhwatun, ikhwanun, akhun, ikhwatun, ikhwanun, akh, ikhwah, ikhwan, akh, ikhwah, ikhwan. Ya, boleh ikhwah atau ikhwan, boleh ya. Ikhwah atau ikhwan, boleh. Saghirun, sigharun, saghirun, sigharun, saghirun, sigharun, saghir, sighar, saghir, sighar, saghir, sighar, tawilun, tiwalun, tawilun, tiwalun, tawilun, tiwalun, tawil, tiwal, tawil, tiwal, tawil, tiwal, tawal. Ghaniyun, aghniya'u, ghaniyun, aghniya'u, ghaniyun, aghniya'u, ghaniyun, aghniya'u, ghani, aghniya, ghani, aghniya, ghani, aghniya. Faqirun, fuqara'u, faqirun, fuqara'u, faqirun, fuqara'u, faqir, fuqara, faqir, fuqara, faqir, fuqara. Al-kalimatul jadidah, kata-kata yang baru. Al-haqlu, the field, jamaknya huqulun. Al-haqlu, haqlun, al-haqlu, huqulun. Ya, haqlun, huqulun, haqlun, huqulun. Haql, huqul, haql, huqul, haql, huqul. An-nasu, the people, orang-orang. Al-qaryatu, al-qaryah, al-qaryatun, qaryatun, qaryah, al-qaryatu, qaryah, the village. Al-dhaif, the guest, jamaknya al-dhuyuf. Al-shaykh, the scholar, orang yang tua, orang yang berpengetahuan juga. Al-mat'amu, the restaurant. Al-mat'amu, the restaurant. Al-mat'amu, the restaurant. Al-mat'am, al-mat'am. Al-madrasatul ibtidaiyatu, al-madrasatul ibtidaiyah, al-madrasatul ibtidaiyah, al-madrasatul ibtidaiyah, the primary school.